Steuerung. Ach so. Greifen. Halt. Ab. Sin mer jetzt drüber? Des war nix. Mer sieht aber aa nix. Oida, wo kummt der her? So, des gehört do einigeworfe. Genau so. Jetzt hammer noch zwo. Toxic gas levels decreased 50%. So, die Gase haben sich verringert. Und jetzt greifen. So, noch eens weniger. Oder war des jetzt eigentlich so e Giftfass wie des do? Weil des hat net solche grüne Dämpfe gehabt. Toxic gases cleared. Waste disposal area now safe for entry. Marine, you gotta pick up the pace. We got more men down. Bravo team is barely holding their own. Bloß weg do mit dene scheiß Spinnen. Oh, Munition is gut. PDA. Der kann eventuell do passen. Oder net? So. Jetzt fahre mer widder obi, oder wie? Oder? Na. Gibt ja nix zum Schalten. Aber wir könne doch net widder zurückrenne, oder? Ah, das war die Zugangskarten. Jetzt halt. Das war nix. So, jetzt aber weg da. Na, wo is denn die Knarre? Ja, wir haben aber null Munition. Wir finden aber aa nix. Irgendwie liegt das sauer zwäng umenanner. Energie geht uns aa aus. Tja, das war nix. 31 Granaten hammer. Na super. So, jetzt hammer einen Punkt, wo mer hängen. Tja, oh, a Magazin voll, des langt uns net. Do müssen do mol a bissel mehr kommen. Es liegt awwer aa nix umenanner. Wie jetzt? Alles zu? Ah, die aa schun widder. Ah, stirb halt! So. Vielleicht nochmol a Medikit. Oder net. Des schaut net gut aus. Oh. Was hammer jetzt? So, jetzt fehlt uns immer noch Medikit. Ach so, jetzt müssen mer do hinten. Oh, ganz gut. So, runter. So, wer noch? So, jetzt müssen mer genauer schauen, dass mer do viel genug Munition haben. Un do is die durchlona. wie gehen die Dürfen. So, jetzt aber weg da. So, jetzt gibt's en neien Bereich und zwar Alpha Labor 4. Marine, I was able to locate your position. Core comm systems are beginning to malfunction and shut down. Massive service disruptions throughout the entire base. I don't know how long I'll be able to track you. Bravo team has just entered the ENPRO plant. Pick up the pace. You aren't far behind. Betrieb ENPRO müssen wir erreichen. Aber erst müssen wir uns ein bissel umschauen. So, jetzt mal schauen da, was haben wir noch so? Okay, das war's schon. Und jetzt speichern wir und machen eine kleine Pause. Und dann geht's beim nächsten Mal weiter auf dem Weg zum Betrieb ENPRO.